Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Koto Hilalang, Kabupaten Solok. Mudah-mudahan ado kajaran dunsanak bisa tahibur pulo dengan adegan kamera ambo nangko. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Mantap. Oh, nan ka indak ka dibaco lai, nan ka dibaco ka indak. Awak tabao urang malemu sanak. Ndak disasa ado kajaran, ndak ado kajaran muko lai dah. Urang lah zikie. Manzikie kapandaian. Takicuah adonyo. Takicuah di nan tarang. Mota lamak, lamak cantuak. Sabana lamak mota sabanta kiro lah pai salo kiko. Balai. Tu awak nan sibuk nan sabab awak urang mando. Mak Bangkeh urang mandonyo, urang mando tapakso sibuk lai. Sabab ba namonyo tantu ndak diurus lah, rumah awak takah iko ko tantu mintak carai dunsanak, mak dunsanaknyo ka awak bako. Ko ndak amuah lai dah, jadi pasuannyo lai. Jadi kok ka buru, kok takah iko, kok ka berang, mak sarambai di rumah, jan usah pai buru, ko mah jadinyo sanak. Dah, kajaran teh. Kajaran. Tua. Dek, aku, dek, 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 dek. Pakai yang mah Honda tu sih. Ya. Ini lo mudo lo. Mudah-mudahan sabanta lai malinteh kandiaknyo siko sanak. Manuruik carito sapangka, ko tampek palintehnyo di siko, yo. Hei, lagi. Dua. Empat lawan, lawan, lawan. Lawan, lawan, lawan. Ayo. Weh, dia tak ada siap. Nia. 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 Hoi. Oh, leriang tu. Baliak kamari liak dah. Oh, ko payah ka? Ah, iyo tak. Iyo, mari. Lai mari ada. Ya, ya, siko, siko. Eh, wait. Oh, ko anjiang ah. Ah, kajaran sanak. Dah anjiang, dah anjiang. Wah, banyak. Kajaran rancak sanak. Oh. Taruih ka ateh baliak. Baliak ciek lapeh atehnyo. Ah, sosoh sore ari ni sanak. Oh, kanai pai. Ka ateh, ka ateh pai. Ka puncak pai. Jago di ateh tu, di ateh tu, di ateh, di ateh. Ka ateh, ka ateh, liek ka ateh. Di ateh tu. Di ateh tu, taruih ka ateh, liek ka ateh. Barang. Jago di ateh tu, di ateh. Lambuik. Nah, lapiak lambuik. Buka kan. Awas, awas. Maju. Oi. Imbau lah, imbau lah, imbau lah. Ha, lah, lah. Ha, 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 lah. Ai. Imbau lah, ai. Nak mangkeh lah, ai. Bialah, bialah, iko manangih kan dia kadang-kadang nanti tadi nah. Imbau tagak lah, imbau. Ai, caronyo murahnyo. Ai, pulang lah, lai kuro. Ai. Anjing lah. Imbau lah. Anjing, dak dikurok dah. Namonyo. Ha, antah kok namo ditukar dikurok. Oh, betul namo. Imbau lah. Ha, namo pilot. Pilot namo lah. Konda namo buyuang marantau, rancak di kampuang kito nangko. Konda namo buyuang maimbau, bia mak bangke nan ka mambao. Oh, taranak marenten duo ikua, ai. Bah. Bimbau lah mak bangke. Bah. Alau lah, alau, tolong mak bangke. Ah, imbau lah. Konda. Ah, macam mana betul ah? Yo, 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 yo. Oi, betul. Oh, bayo suaro mak bangkeh ko, eh. Oi, budak mak. Oi. Yo, jo pitu, ha. Ei. Ba, kau buka nyan, jalai. Ah, dibuka jalai. Ah, dibuka apa jalai. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau kito pado sore kini di Koto Hilalang ko, dunsanak. Seandainyo adegan ambo nan ko tidak pado tampeknyo, mohon dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.